İnşaat ve inşaat malzemeleri sektörünün öncü ve yenilikçi kuruluşlarının temsilcileri, sayın misafirlerimiz, değerli basın mensupları ve Nuh Grup ve Multiplan şirketinin değerli yöneticileri. Son derece heyecan verici bir gündemle organize edilen toplantıya hoş geldiniz. Onur verdiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Bugün sizleri son derece yenilikçi ve fonksiyonel bir yalıtım ürünü hakkında belirli düzeyde olan bilgilerinizi zenginleştirmek için bu toplantıya davet etmiş bulunuyoruz. Toplantı için ülkemize gelen Sayın Mr. Pierre Bruelli, Mr. Stefan Ulch ve Mr. Martin Van Cliff'e huzurlarınızda teşekkür etmeyi yerine getirilmesi zorunlu bir görev biliyorum. Sirs, it's been honor having you here today. Time dergisi 2008 yılında başlayan krizden sonra yayınladığı bir sayısında önümüzdeki 10 yılı A Decade from Hell tanımıyla cehennemsi bir 10 yıl olarak tanımladı. Zaten krizin etkilerini özellikle de inşaat sektörü hayli derinden hissetti. Ancak Nuh Grup ve Multiplan galiba Winston Churchill'in tavsiyesine uymayı tercih ettiler. Sayın Churchill, İkinci Dünya Savaşı ve ondan sonraki toparlanma sürecinde şöyle demişti: eğer cehennemde yürüyorsanız yürümeye devam edin. Nuh Grubu yaklaşık 20 yıldır inşaat sektöründe faaliyet gösteren bir yapılanma. Cephe ve iç yapılanma panelleriyle başlayan sürecini ardından TÜBİTAK'la beraber yürüttüğü ve kendi formülüyle geliştirdiği poliüretan alanına genişleten ve dolayısıyla da integrated bir donanım üreticisi olarak da sektörün önemli oyuncusu olarak faaliyetlerine devam ederken yatay ve dikey yapılanması sonucu da farklı alanlarda faaliyet göstermeye başladı. Multiplan özellikle Türk inşaat sektörünün en önemli alanlarından biri olan yalıtım sektöründe faaliyet gösteren kuruluşlarından biri ve bugünkü bu toplantının da sahibi. Ancak Nuh Grubu'nun içinde faaliyet gösteren şirketler konumları itibariyle sektörlerinde yenilikçi ve öncülük misyonlarıyla hareket ediyorlar. Örneğin Nuh İnşaat'ın konteyner alanındaki deneyimleri Mobilon şirketiyle özellikle GSM ve telekomünikasyon şirketinin donanımları itibariyle gereksinim duyduğu özel tasarımlı ve nitelikli konteynerlar olarak geliştirilmiş ve Mobilon sadece Türkiye'de değil, Irak'ta, Yunanistan'da ve diğer bölge ülkelerde telekomünikasyon şirketinin gereksinimlerine çözüm üreten bir firma haline gelmiştir. Norus özellikle yapı endüstrisinin gereksinim duyduğu, sadece yapı endüstrisi değil, gemi inşa endüstrisinin de gereksinim duyduğu yenilikçi ürünleri üstlenmiş bir yapılanma. Alüminyum folyoya dayalı havalandırma kanallarından ısıya ve yalıtıma dayanıklı özel panellerle gemicilik sektörüne, laminasyona, PVC sheetlerle de gerek yapı endüstrisine gerekse panel üreticilerine nitelikli ürünler sağlayan bir yapı. Dolayısıyla Nuh Grubu sadece yapı ve cephe panellerinde değil, inşaat sektörünün gereksinim duyduğu yenilikçi ve öncü ürünlerle de sektörün gereksinimlerine çözüm üretmekte. Sizler inşaat sektörünün içinde yer alan kuruluşlar olarak çok önemli gelişmelerin içindesiniz. Her şeyden önemlisi bu ülkenin kalkınmasının lokomotiflerinden birisiniz. 2010 yılı itibariyle yaklaşık olarak milli gelir içindeki payınız %5.6 civarında. 2010 yılında %8.9 ki yuvarlayıp %9 demek lazım. Türkiye ekonomisi %9 büyürken sizler %17 büyüdünüz. Ve önümüzdeki yıllar itibariyle de sadece yapı endüstrisi içindeki rolünüz değil, geliştirdiğiniz yan endüstrilerle de bu ülkenin varlıklarının %35'ini yaklaşık olarak 1.3 milyon insana direkt iş ve yan sektörlerinizle beraber bu topluma 3 milyonluk bir istihdam yaratıyorsunuz.
2011 yılına baktığımızda aşağı yukarı anketlerde sektör oyuncularının tahmini inşaat sektörünün %8 ile 15 arasında büyüyeceği doğrultusunda. Ancak biz inanıyoruz 2011 yılı itibariyle bu sektör %15'in üzerinde bir büyüme kaydedecek. Tahminlere baktığımızda 2050 yılı itibariyle dünya nüfusu 10 milyar kişi olacak. Zaten 2011 yılı sonu itibariyle 7 milyona ulaşacak. Bu nüfusun 3 temel soruna da kaynak oluşturacağı tartışmasız. Beslenme, konut ve enerji. Beslenme bugün bizim konumuz değil. Ancak bütün tahminler şunu gösteriyor ki eğer gıda, inşaat ve enerji sektörleri önümüzdeki yıllar boyunca üretimlerini ikiye katlayamazsa dünya ciddi sorunlarla karşı karşıya kalacak. Dolayısıyla sadece üretim odaklılıkta sorun çözülmeyecek, bu bağlamda teknoloji odaklı da yaklaşımlara gereksinim duyulacak. İnşaat sektörünün temel istatistikleri ve yalıtım sektörünün büyüklükleriyle ilgili laf etmek burada bana düşmez. Çünkü Nazım Bey bu konuyla ilgili sizi bilgilendirecek. Ancak enerji bir başka sorun bu ülkenin. Hatta enerji bu ülkenin belki de tek yumuşak karnı. Çünkü enerji olarak neredeyse %90 oranında dışa bağımlıyız. Dolayısıyla enerjiyi üretmenin delilinin yanı sıra enerjiyi etkin kullanmak ve enerji tasarrufu toplumsal hedeflerimiz açısından en önemli konu. Ama bir başka konu var. Biz Türkiye olarak Kyoto Anlaşması'na imza atmış durumdayız. Bu anlaşmanın gereği biz sera gazı salınımını 1990 seviyesinin %5 altına çekmek zorundayız. Üstelik sera gazı itibariyle de %1.3'lük payla da dünyada tehlikeli ülkeler sıralamasında 13. sıradayız. Dolayısıyla toplumsal kalkınma, enerji ve aynı zamanda çevresel sorumluluklarımız itibariyle farklı arayışlar ve farklı uygulamalara son derece açık ve yine yenilikleri kucaklayan bir inşaat sektörü, ancak toplumsal lokomotif olmanın yanı sıra çevresel duyarlılık itibariyle uluslararası alandaki sorumluluklarımızı da yerine getirecek bir sektör olmak zorunda. Önümüzdeki dönemde, hatta çok yakın bir gelecekte seçim var. Gördüğünüz gibi seçime ilişkin açıklamaların temelinde yapısal ve toplumsal dönüşümün içinde de inşaat sektörü çok önemli bir rol oynuyor. Yeni kentler, altyapılar, üst yapılar derken sizleri çok önemli projeler beklerken, bu sadece Türkiye'ye özgü değil, aynı zamanda çevremizde bulunan ülkeler itibariyle de geçerli. Dolayısıyla öncelikle böylesine heyecan verici, yenilikçi bir ürünle bizleri karşı karşıya bırakan Nuh Gruba ve Multiplan'e sizler adına teşekkür ediyorum. Aynı zamanda bugün bizlerle birlikte olacak konuşmacılarımız da sizi yenilenebilir enerji ve bu teknolojinin uygulanmasına ilişkin yenilikçi ürünlerle bir teknoloji yolculuğuna çıkartacak. İşte bu yolculuğa Multiplan Yönetim Kurulu üyesi ve Genel Müdürü Sayın Nazım Bey ile başlayalım. Çok teşekkür ediyorum.